Intay man makidamag ka dito flood control project. Intay man apo Jai Isabella with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. Regional. The Lawrence, kami. Linaw-lawagan ni Kawayan City Mayor Cesar JCD asaan nga usustot impormasyon nga gwarwara sa pagkasekna tinarso the flood control project iti barangay Alikawkaw, Kawayan City. Kuna ti Mayor nga ongoing ti proyekto ken sana pa na i-turn over ti LGU. Impaganit get ti Mayor ang nakastrict pa lang iti warranty ti proyekto ken pa nagtariman iti daytoy ket kargo ti kontraktor. Kuna na nga iti kinagpaisuan na ket sakbay anarsoon ti flood control project ket adan ti notice ang matarimaan daytoy. Segon ken kuana ket saan na substandard ti proyekto ken tikit kinan darason no apay anarsoon ket gapo ti kinalukneng ti daga. Inayon na asaan na masayang ti kwarta ti umili gapo ta amin na proyekto maperdi ket kargo amin ti kontraktor saan ket di nga LGU. So hindi dumaan sa soil testing. Yes, Idol Bernard ata isumati bagbagada nga muna rason na dati kinalukneng ti daga. Okay, sa masapol ti kina sirib kumamo di kiti nag-arami ka dito tapno nga anat na sayang mo lang dito kailan na di kiti kwarta ti gobyerno kasano karon dito for repair kuna na pagapan ti pondo. Di matla kuna na ti Idol Bernard ket ti akin na kargo iti daytoy akat daytoy kontraktor nga nangaramid ngam sandang inagana no siya sino nga kontraktor daytoy. Okay, go ahead Idol Lawrence. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.